onye Yesu atakuwa so musalaba singenchi bibyeito wotoli kunkwale ngikoboro kwa mwanya bantu titwale ngikotwala kwa semeli konde wensi lakini imeyaye twatwale rogo semelia bogo tebanga kabomolemu lebereli asomo nene enale ngicha kotebye familia twalelile mono keselis parale te twalelile lakini omonene gabo tangasanga leberelia asomo nene leberelia asomo nene tokole mereli busa igonye tomo semereti omonene igora leberelie ekeroli uko mo semereti omonene na endo omonye tenga omonene nere bionse asobogi moboiga tulire kifungo gyekubwatika Romans chapter 15 verse 13. Number 1 twatebi gutolemereria somo nene nikyo na kiro kyongo twakiro bole mwasobogi moboiga twasiriria abaminto ense tomonyete igoyere yemechando iritokirete iga kwa ibuki abokire kurumati iritokirete iga to ibuki abokire gochiro nonya ni gorekero twarenge sobari spari nende tuigwete ngakiabokire kurumati igonga Nyasaye nigagendete gotoremia agoteba ngatoremereria asari somangu nabo igo Nyasaye bogosemeria aba ichori no mogoko monene irorera nabo igo Nyasaye bogosemeriwa aba ichoria no mogoko bwensi na omoremba so kwegena momente mono asogosemeria ase chinguru chomo ikomo chen wetera ase chinguru echo igotoko mosemeria omonene nende igagotebanga Nyasaye bwomorembe agendere ko basimore nere bweka orabo ogosemeri nende igatebanga mogoka ase omonene njo mogoko ne bweka mbwate noy omogoko ne bweka mbwate noy respect ratarasira some few minutes gochigosira iga rueta mangana yogosemeria ase Facebook incheki na kigyo mbwate ogosemeri nga rispa igati mukase Nyasaye ikegera she encouraged igarenge kogendera gotebanga moremererie nebo mechandende yonsi gocha omongina mamu mabarispa igatebitenga kembuga mbugu kende na gecha inga tomorigererio rorioyo tomorigererio monene inchebana ikine kikyale konde nande nale gusabanga familia naringi gusaba abaminto twensi twachira seri tukolia lero Nyasaye tokonya totwarogosemere okoiga ime ya Yesu Kristo ekegera Yesu Kristo na erobogima bwaito nande na erekere genta asobogima oboiga naringo somaringa na lyo moelio korwa segetabu kya ya Zaburi 119 fungu ya 50 Zaburi 119 verse 15 nimbe nkorengereria mono igoro ya machikao matanga ya zibe ngochoro nimbe nkorengereria chinjira chao chonsi mbono ngawe korot mbono ngundege itetenarazo eyene ira iko narengi gotigo gosemeria senge yiga ngotebanga Nyasaye bwobuyo bonge agendere gotokonya ekegera sense yiga nigo tubwate mechande emenge none kero togosoma igitabu gya 2 Corinthians 2 nimosome muchigosoma chapter 1 verse 3 igego tebanga sense yiga muchandeke emechando ne baroro mokobangi mechando yoka ne yogokwa abantu mbaro batanya kunyuna na mache eine mechando abantu mbaroro atari korara nyomba akorara gesona mambi bwaki eine mechando omuntu naroro abana bachandete akorengereria abana bogakia eine mechando lakini ogosemerie korasi Yesu Kristo tomorigereria Yesu Kristo aso musalaba
Yesu Kristo nero gosemeria waitu igate abanga Nyasaye bwobuya Nyasaye bwobwanchani nere chinguru chaitu bono naringi ukurango tebanga Nyasaye tigato siseni atokonye ntwensi asobwamo abatu achirega iga korero yo mitorispa totwaro gosemeri naye keruko ruga iga nonyankwarenge mu Kristo nayo ruga iga wonchorereti Nyasaye konye naye mambie yemekerora arari na nche konda arari indare indime ya Yesu okuna kwa gosemeri tusabe tato itori uru pia mona ikiagera kwa bira mona into pia mona ikiara watokonyire watorenda kuna twakubule korwa semambia na ndi watukiria sense yiga musombo resport mukire twaletere familia soboswa wa senchira ya bene ekero bagenda togwechanda mono twamanyirenga ayinayo gosemeria na ndo gosemeri gotari kwera kabamo nenkeria ogitere mama mwabo ogitera abana ba mwabo ogitera omwana oyo yatigaire maego omwana Emmanuel twamobikira sama bokawa senchira ya bene korancho molindi korancho bagitere oba okonyara watera lituko Nyasaye itoba seni asichinchira chons kolengana buna ayorigetie na kolengana bune meroberie yaoere eriere meikera no asabana bawo kero turagendera no mukutano oyo iga obwancha kwa oti okoreke otorenda asiri tukurigima nende gwikekera turagacho musumbu asara atimoke oganyere twagosemeri no kubokiwa kwa mweri gochaso boswensi wancha kwa oti okoreke twasabire gwetera asiri tere Yesu Kristo iromo boritu.